Sasend ko to sa nanay mo. Sino? Yan, yung nagbabike kayo. Ah. Hilo ka na? O, sige, tama na. Yay! Oh, galing Nicole! Ay! Yung galing Nicole. Na-videohan. Dali, isa pa, Nicole. Kitang-kita sa video. Dali, ikaw mag-drive, Nicole, tapos sasakay si Buboy. Dali, Nicole. Hindi tumba. Kaya mo nga eh. Dali. Oh, galing. Eh, syempre, mabigat ka eh. Oh, bigat ka daw, Buboy. O, si Nicole naman. Oh, galing Nicole, oh. Akala ko eh. Pagod na?